Dir Dammen an Dir Hären, d'Wuelbefanne vun deene Jonken ass en Thema, dat eis alleguerten um Häerz läit, an dëst net eréischt zanter der Covid-Kris. De Kampf géint de Covid 19 huet vu jidderengem grouss Aschnëtter am Alldag an am Liewe gefuerdert, an heivunner ware ganz besonnesch déi Jonk betraff. D'Jugend ass déi Phas am Liewen, wou een dobaussen nei Erfarunge mécht, Grenzen austauscht, ee sech ëmmer e Stéck méi vu sengem Elterenhaus ofnuebelt, Frëndschaften eng ëmmer méi wichteg Roll spillen, jo wou een ënnerwee ass an och feiert. Op villes heivunner hunn déi Jonk misse verzichten. Vill wichteg Erfarunge sinn ausbliwwen, déi deene Jonken erméiglechen, hire Wee am Liewen ze fannen. D'Covid-Kris huet eise Jonke vill ofverlaangt. Erkenntnisser iwwert d'Wuelbefannen an d'Gesondheet vun deene Jonke si grad an dësen Zäite besonnesch wäertvoll. Wéi schätzen déi Jonk hiert Wuelbefannen an hir Gesondheet an? Wat bedeit Wuelbefannen a Gesondheet fir si? A wéi verhale si sech fir hiert Wuelbefannen an hir Gesondheet ze erhalen? Dëst sinn d'Froen, déi am Mëttelpunkt vum drëtte Jugendbericht stinn, dee mir zesumme mat der Uni Lëtzebuerg erausginn. De Jugendbericht erlaabt eng breet Debatt ronderëm d'Wuelbefannen an d'Gesondheet vun de Jonken ze féieren, eng Debatt, déi op Fakte baséiert. Mir brauche Fakten an net just Bauchgefill, mir wëlle wësse wou genee de Schong bei deene Jonken dréckt. De Jugendbericht ass e wichtegen Indicateur fir d'Jugendpolitik, mee och fir all déi Leit, déi sech an deem Secteur Dag fir Dag engagéieren. D'Erkenntnisser vum Jugendbericht erlaben et eis, breet ze diskutéieren a geziilt no Léisungen ze sichen. Esou maache mer d'Gesondheet an d'Wuelbefanne vun deene Jonken zu enger gesamtgesellschaftlecher a fundéierter Debatt. Dës Debatt soll d'Grondlag si vum Jugendpakt, deen am Hierscht virgestallt gëtt a fir deen aktuell Consultatioune lafen. Esou féiert d'Analys vum Jugendbericht och zu konkreten Initiativen a Verbesserungen, dat am Interessi vun deene Jonken.